¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos en un nuevo video para el canal y hoy estamos en un nuevo video para el canal, y hoy vamos a hacer slime. Los ingredientes son, se los vamos a dejar en la descripción y en 3 segundos. 1, 2, 3. Listo, esos son los ingredientes, chicos, así que hoy vamos a hacer slime con Tato. Si nos sale mal, Si nos sale mal, denle like, y si nos sale bien, este video tiene que llegar a los 2 likes para hacer otro tipo de slimes y con diferentes ingredientes, probando diferentes tipos de slimes, probando diferentes recetas para hacer slime. Así que empecemos. Primero, ¿cómo se llama eso? Un plato hondo, o si no, una de estas cosas. sí, lo que tengan, pero que sea hondo. Pero Si que no, sea hondo, así entra. Después, silicona, ¿qué? líquido. Silicona líquida. Ustedes le pueden poner como quieran, porque eso es slime, ¿no? Coño. Y ahí le está poniendo. Y agua, poca agua. O sea, agua normal, sí, agua normal. Y una cuchara. Ok. Si sale... ¿Qué lo vas a hacer chiquitito? No, tan chiquitito. Tan grande. Zampaya. No sale. Tan. Ah, No. se pegó. No, que... Uy, no, estaba haciendo burbujas recién. Es el momento del agua. ¿Chiquito lo vas a hacer? No Ok, le puso un tsunami de agua. Bueno, después tanto. sus compañeros le dicen que así es. ¿Ya me probaste vos? No probé. No probó. Wow. Ah, se está haciendo, ¿no? Sí, pero como que le tenés que poner color, ¿no? Sí, ¿tenés color? Zampaya. ¿Tenés color? Ahí me fijo. Bueno, chicos, lo vamos a hacer transparente porque... Uy. Transparente, color blanco. Porque la verdad que no tenía color. Funciona. ¿No se te pega? ¿No se te pega? No, uy, se me empezó a pegar. Ay, qué bueno. Qué pelo duro, ¿eh? Está haciendo, ¿no? Qué pequeño, Tato, qué pequeño. Sentí. A ver, toma. Empezaste, se te va a pegar un poquito. No se pega. Ya sé. Está muy bueno. ¿Viste? Oh, esta es la mejor receta para no gastar Ariel. Porque El Ariel sale mucho encima. Comprás si se va la botella esa. Así, llenó así. claro, porque, o sea... Encima gastás Ariel. Claro, y acá tenés que gastar silicona y agua nomás. Y agua, mira acá queda un pedacito. Y ya se queda, o sea... Chicos, de esto pasa a ser grande. Vamos, esperen, ¿eh? Bueno, chicos, no está muy grande, pero algo grande está. Así que si ustedes no quieren ser de colores, háganlo. Así que le vamos a hacer una broma a Tato, que me dijo que lo haga más grande, pero que no le ponga mucho al slime. Voy a hacer una cámara oculta de que le gaste mucho. O mejor, ¿saben qué? Este video tiene que pasar... Voy a hacer una medalla de likes. 5 likes y le hago una broma a Tato. ¿Sí? Así que, bueno. Vamos a ver cuando esté más grande esto. Vamos. Y bueno, chicos, vamos a hacer un reto con Tato. Vení, Tato. Bueno, vamos a hacer... Bueno, gente, ya hicimos slime. Mira,
Si no pueden ver, está acá el querido slime. Bueno, pero gente, no puedo ser así. Ya, vamos a hacer la broma, tío, cuando venga. No sé cómo vamos a hacer la broma esta. Va a salir genial. ¡No!